mathetes hos aperitu tas ton technon per iochas cae ex henos monum bibliu pepae deumenos ge grammenu mathene dielecces tauta pantapasi e pale ceuo Nunde ti enton eudokimon sum grammaton anagnosei poi eteonesti parasu pusestai epithumo didaskalos ento et as un grammata chrestos anagnonai hos perites spudaias acroaseos kai stes oikeias epanaleepseos hes udamos ameleteon uc eipein mega sunferei coinus topus dia taxeos dia nenem pros hus hapanta ta en rei sun grafeon anagnosei to agathoi huper echonta kai axiom ne moneuta apantae dei paraseme iun kai hos per eis reten taxin dianemein. nemein. Macete alla tautei tai pereinese Isu i tu astroisai coinus topus en biblio to tu platonos en phaidro en antius tai dokei de luna hotita grammata lees en kai rae mallon e mnemen kai didachen en ton mazonton psuchei parechei memne mai kai se tauten ten gnomen polakis dia stomatos echonta to souton hekastos eidenai hoi estho huk hoson en bibliois ge grammenon hal hoson per eis acribe mneemen etheke kai hotan to pragma kai chresis apaitei procheiron echein didascalos tautamen hos leges hutos egei al homos hos oi apocrinomai echon tunhano kai per hosamen amen hecastos memnestai kai eideinai ethelei uc eis chartia al eis ten psuchen e in dei homos hutoi hoi me nutai kai thesauroi ton koinon topon prostom ne monewein hosa proteron anegnomen e emathomen mega o felusi kai hos euporotaton ton tameion estin ex hu per isos beltista pragmata kai gnomas kai homoiotetas kai historias caita alla ta toiauta, hote peritinos logus poieistai e grapein Dei, proheiris destai filomaceis ton neaniscon zune esontai. Macete perites mnemes un, hen plutarchos tes paideias tameion onomazdei, ti eidenai prosecei. Didascalos. Aristos Phylax kai Thesauros tes Paideias hemne estin Ende hoi epikos mesai tauten, cait toi sune hei tu ec mathein ponoe auten ste rixai, hecastas he hoi peri filosofian ontes re ton chronon diatribein of heilusin.